Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee twamba kũnenga maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũkany'a President Ruto ndakatate kũng'ea kula ũsakũaninĩ wũkĩte. President Ruto kũtangaasa ndena ngwatanĩo na atongoi ala mena ũteti wa kĩmbaĩ, aitetea waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Raila Odinga kũvũthĩĩsya ala meũleana na silikalĩ ya broad-based, ayasya o mĩtũkĩ nĩmekwona matunda mayo. Na ũmũnthĩ twĩ mũthenya wa nzũkĩ nthĩ yonthe, twĩkunĩkĩla mũisyo ũla wĩkumbĩlĩte nzũkĩ. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twambĩlĩlye vilingi ĩndĩ maũvoo ala mavika matũvikĩa nthĩnĩ wa nyũmba sitũ sya maũvoo nĩ kana nĩveethĩwa na mbanga ngalĩkonĩ kana vaya mũvĩanĩ wa oteli wĩkwĩtwa Kai Resort ngalĩkonĩ ya Kyumbi. Nĩ vaa Masakũ, na ĩndĩ mũndũ ũmwe nĩwakonfamiwa kũtiwa nĩ thayũ wake, na ĩndĩ mbanga ĩsu yeekĩka katĩkatĩ wa ĩloli yĩmwe yĩkwĩtwa tipa yĩla yakũnana kyongo kwa kyongo na ngalĩ ya kĩmbene kana saloon car na ngalĩ ya maruti. Na ĩndĩ kwĩtw'ĩka kana andũ ala matanakonfamiwa namba yoo ĩndĩ nĩmakwata maũmĩsye. Na ĩndĩ nĩtwĩkwĩthĩwa tũkĩũnengelelya maũvoo asu tũisonga na mbee. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũma ũkany'o kwĩ President William Ruto wa kũtata kũng'ea kula sya ũsakũani mũnene ũkĩte. Kwĩanana nake nĩ kana kũsakũwa kwa mwene kĩvĩla wa IEBC na makomishona nĩ wonany'o wa kĩĩ na anyanyae ma kuma nthĩ yonthe nĩmesĩkĩe na nĩmakĩloelye. Aineena nĩwatavya President kana ndakang'e kula ii kana kũnyamasya ngalĩko ya ũlei. Aneeneie ndeto ii yĩla we na atongoi angĩ evo, mangavana wa Kitui na Masakũ Doctor Julius Malombe na Mwandu wa Vinya Ndeti kĩatĩanĩsyo, Seneta wa Kitui Enock Kĩyo Wambua, wa Masakũ Agnes Kavindu, na ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu meĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko Kathangu Seikuru, kauntinĩ ya Kitui, ma David Mburu Mairu, vala ndongoi ii syatetea ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya, na ũla ũnekĩiwe mbĩnĩ na kũsiĩĩwa ĩyoo ĩndĩ esa kũlekw'a na bond, mayasya kana nde na ĩvĩtyo o na yĩmwe ya kũsilĩlwa nayo. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Onenea wodinĩ ya Sikuru kyathĩnĩ kya kũmũthũmũsya Mzee David Mburu, na ũla nĩ anko wake ũla ũnatiiwe nĩ thayũ na myaka 105, mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene Stephen Kalonzo Musyoka nũkanisye Mũsumbĩ William Ruto kwĩvetana na kũya kura sya ũsakũani twendete wa 2027. Andũ maitũ manyai vaa vai na ngũĩ. Vaa vai mwĩsũvano, kyathĩ kĩtw'e kĩ ũsũũ mũvyũ. Nĩ kĩu kya ngũĩ kĩsĩ kĩ mathokonĩ, twamina kwosa ivande na kĩla kĩndũ. Riggy G, second deputy president of the Republic of Kenya, akaongea juzi, akasema, mkiiba kura, mkiiba kura zijazo, muibe. Yaani nyinyi kina Ruto, muibe kura. Kenya haitakuwa vile tena. Ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema, Ruto's IEBC nominees, Ruto's. Sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikawaambia, you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamukunisikiliza. So now, that process which Riggy G was talking about is evident. Kalonzo nũkũweta itho ya ngwatanĩo ya nthĩ sya nza ta yĩ ngũnũ, vala ũkũmũtũla mũtĩ mũsumbĩ kwa kwĩthĩwa na ũlotie mwene kĩvĩla ũndũ ũmwe na commissioners ma IEBC ũte na wĩw'ano wa ripoti ya NADCO. And all our international friends, all Kenyans and international friends wanajua as we speak, mna njama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni, "Hamtaiba." Na mimi hapa nikinena vaa, where my umbilical cord is, hatutakubali muibe. You will not steal. That you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you. Tau nũmũtũlie mũtĩ yĩngĩ kwa kĩla ũkũweta ũtongoi wake ta ũendee na ũvinyĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, na vala ngavana wa Trans Nzoia ũneekĩwe mbĩnĩ kwĩyĩona na kũsikatĩwa na ũlũsani katĩ wa mavĩtyo angĩ. Kalonzo aweta yĩĩ ta ĩtambya ya kũmatĩsya na kũmavindĩthya atongoi ala methĩĩtwe me mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa serikali ĩĩ ya Kenya Kwanza. Siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there. Because wananchi wa Kenya wameerevuka. They can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. There's no case to answer. Hii ni aibu ya Ruto na watu yake. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper yatĩanĩte na ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe, ũla wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, seneta wa Kitui na mũnyanyae wa Masakũ, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui katĩ wa ndongoi ingĩ. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Sikuru Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa President William Ruto nĩyendeka kũeka kũnyamasya atongoi ma ngalĩko ya ũlei na ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa ũthũkũmi wayo, kwĩvo kũtetea Akenya kwa kũsukumĩa silikalĩ kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Amwe ma ene nthĩ maineena na Mũtongoi TV maũvoo kũya Tala nĩmaweta nĩ ũsengy'o kwona ũndũ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wĩthĩĩtwe aithĩnw'a nĩ silikalĩ, na ĩngĩ mbũmbano syake mbingĩ sya ũteti syĩthĩĩtwe siivithũkĩwa na kwanangwa, ũndũ ũla mawetwa nĩ mũisyo mũnene wa mũuo wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Kwĩanana na ene nthĩ aya, no nginya ngalĩko ya ũlei va Kenya ene ũthũsu ũtetea mwene nthĩ na kũeka ũmasiĩĩa yĩla meũweta ũw'o kana maendee na ũlũnga ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ĩngĩ nĩmaleana vanene na nduthi ila syĩthĩĩte ikũsĩĩwa nthĩnĩ wa mbũmbano sya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maweta kana nĩ kwonany'a nĩmaendee na mũvindĩthya nthĩnĩ wa maũndũ make ala wĩthĩwa ayenda ũweta ũkony'a ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, na kĩla kĩũwetwa nthĩnĩ wa ũlei nĩkyo kyaĩlĩte mwene nthĩ. Kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ meavinyĩĩe nĩ maũndũ kĩvathũkany'o va Kenya. Kũkũlya silikalĩ ya national government yĩeke ũthĩny'a andũ ma opposition na mwene nthĩ na pia media. Nĩtwonete andũ matatũ ũneena independently mate ũ support government agenda kana mai correct silikalĩ. Nĩtwonete maivinyĩĩwa na twenda ũkũlya the president na pia tũikũlya polisi yĩeke ũtũmĩka na Gachagua aekanwe nake nĩkwĩthĩwa eneena wasya wa mwene nthĩ. O ĩngĩ nĩmaweta kana ethĩwa nĩmaendeea na ũlekw'a kana nĩkũendeea na ũkũsĩ wa ngusanĩsyo ithi, nĩvatonyeka ĩkethĩwa yĩ mũvango wa kũendeea na ũthokoany'a ũsakũani ũla weteletwe, na vai waĩlu o na ũmwe silikalĩ ya Kenya ĩkaendeea na ũsyaĩĩsya maũndũ ta aya. No nginya maovisa ma volisi maũngame lainĩnĩ woo kũendeea na ĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo na ũsesi mwĩanu kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Nĩ kũmini ti ta mekwenda akĩũngama, ĩndĩ nĩtwenda nake aũngame, kwani kĩla mwana w'onthe tyo ũsyaawa na tyo wendaa kwĩana. Ve mũndũ ũsyaawa akaema kwĩana. Kĩla mũndũ w'onthe asyaawa nĩ kenda eane nake, akasyaa angĩ meane, o na itwenda Gachagua nake eane. Nĩenda ũkũlya mwene nthĩ e vala wĩ aũngame na andũ ma opposition na andũ ala meũmũtetea, na pia IEBC ya constitutiwa, ĩconstitutiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte with proper consultation, vate kwelekea ngalĩko ĩmwe, na pia yĩithũkũma wĩa wayo independently. Nthĩnĩ wa ũneeni woo nĩmakũlya amũika maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a na ateti na kwothea maũndũ ma ũvungũlu wa mũuo nthĩnĩ wa mĩsingi ya kĩũteti kana maũndũ mataĩlĩte kwĩ mwene nthĩ mũkũni wa kura. Mwene nthĩ enda maendeeo. Tienda mũndũ ũla ũkũetee mwene nthĩ maendeeo, ti ngewa ya mbũmbano na numangano. Maikatate kũincitiwa nĩ politicians. Wasya wa youth nĩ independent, na youth yĩ support mabadiliko nthĩnĩ wa silikalĩ, nĩkwĩthĩwa youth yingĩ yo yĩ nthĩnĩ wa ma university, nĩyo yĩendee na kũea young families, na twĩavinyĩĩe mũno. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ĩtwĩthukĩĩsye na yĩitũnenga mwanya, ethĩwa yĩw'e ĩtatonya kũtwĩthukĩĩsya, tũseũvye silikalĩ ĩngĩ. Na tũyasya ũũ nĩw'o, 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 na tũyũkĩe ithyĩ. Ithyĩ nĩtwĩumĩte. Ithyĩ andũ ma bodaboda, nĩtwonete, by the way, ũndũ tũũngamĩte, tũũngamĩte, tũũngamĩte. Gachagua enda ũtũtetea. Nũndũ ve kĩndũ ũkwenda, tumĩle, tumĩle. Ti lazima tũtwae tũmota, no twĩse ũtwaa o ngalĩ o naitũ. Kwani isyo, ona ndeke tyo tũue. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kwa kĩla kĩoneka kĩilyĩ ta kũvũthĩĩw'a kwa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, President William Ruto ũmũnthĩ nĩwatangaasa kana ndena ngwatanĩo na atongoi ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ. Aineena yĩla ũkũnengane nyũmba sya thooa mũnini kũũya Mukuru, Ruto nũthingĩlĩĩle kĩthito kingĩ kĩla wĩkĩte kũĩkĩĩthya isaki Kenya nĩsyathela kwĩsĩla waki wa nyũmba sya thooa mũnini, ayasya kana silikalĩ yake yĩendeea kũthũkũma na atongoi ala mekwendeew'a nĩ kũalyũla nthĩ ya Kenya. Ũndũ wĩ o vo, Ruto nĩwatetea ngwatanĩo yake na anyanyae, aimũkathĩa Raila Odinga kwa kũmũkwata mbau maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma kĩũtongoi. Ken Mũlinge na maũvoo. Amenitendea. Nthĩnĩ wa ũneeni ũla wonekaa mwelekeli ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua, President William Ruto nĩwaweta ũtongoi wake ũendeea kũthũkũma na atongoi mena ũkũmbaũ na woni mwĩthĩanu wa kũalyũla nthĩ ya Kenya. Ni mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens, citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break, na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Myei kauta mbee wa kũng'uthũlwa mwanyanĩ wa Deputy President Rigathi Gachagua ethĩĩtwe ĩkonany'a na kũendeesya ũteti mĩsinginĩ ya ũkabila na wanya wa maendeeo ma malembeta ma Kenya kwĩanana na ũndũ makũnĩie silikalĩ ya Kenya Kwanza kula ũsakũaninĩ mũvĩtu. Unajua, kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement. And sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza, sasa hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. President William Ruto nĩwaendeea kũtetea ngwatanĩo nene ĩla ũendee kũsũvĩa na ateti ala amwe moo maĩ asindani make ũsakũaninĩ mũvĩtu. Katĩ wa onthe aimũkathĩa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwa kũkwata mbau ũtongoi wa kũetea Kenya vamwe. Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli. Wanaogopa kusema ukweli. Hawataki kusema ukweli kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. Kavindanĩ kau, President William Ruto nĩwaendeea kũtetea mũvango wa silikalĩ wa kwaka nyũmba sya thooa mũnini kumana na ala methĩĩtwe maiweta myaka ĩsu ndaasa nĩ isaki siendete sukulu. Vayonany'a mũĩkĩĩo nyũmba ii kũtetheesya kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ ma ũkwati wa nthĩ. I must also thank Kenyans from across the length and breadth of our republic, those who have supported us, those who have criticized us, those who have given their views on how this program should go forward and succeed. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping. Hapa tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea. Hapa tutakuwa na shule ya primary school. Hapa tutakuwa na shule ya JSS. Hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena. Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwooneka aitetea vanene ngwatanĩo ya kyama kya ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana ala maendeeye na kũmũvũthĩĩsya nĩmaĩlĩte kweteela kwambĩĩsya kwona vata wa ngwatanĩo ĩĩ. Odinga aineenea kaũndĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala waneena na ĩkomano ya 42 ya eki ma masavu nĩwaweta kana kyama kya ODM nĩkyumĩtye atongoi mena ũtũĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. O na wĩ o vo, Odinga nĩwaweta vena vata wa ilovia sya NGCDF kũũngamĩwa nĩ magavana nĩ kana ũthũkũmi wa mwene nthĩ ũtwaĩw'e ũndũ vaĩlĩte. Aiweta kana ayũmbe nĩmaĩlĩte kũthũkũma wĩa woo kwĩanana na katiba, ũla nĩ wa kũseũvya mĩao, kũĩkĩĩthya nĩyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte, vamwe na kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ. Angelina Muse na maũvoo. Ĩutuvĩa ĩkomano ya kĩla mwaka ya 42 ya ngwatanĩo ya eki ma masavu, Raila Odinga nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa na ũmĩĩsyo, nĩkwĩthĩwa matunda ma ngwatanĩo ya kyama kya ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmakwambĩĩa kwoneka, vala woneka e mũtetea minista wa kĩnandũ John Mbadi. ODM donated experts to government. But you know, it was just July last year. We are now in May. They have not done any budget. The first budget is going to be done this year. Mr. Mbadi's Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So judge him, give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. Raila nĩwavũthĩĩsye ala maendee na kũweta kana ngwatanĩo ĩĩ kuma yambĩĩw'a vai matunda mambĩĩte oneka. Aiweta kana kyama kya ODM nĩkĩvikĩte kũmanengane atongoi mena ũtũĩka kũthũkũma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Aiweta kana nĩmaĩlĩte kũmanenga ĩvinda kũtwaĩsya ũthũkũmi woo, na mũno mũno wa maũndũ meũkonĩa mũvĩanĩ wa kĩnandũ. You see, for example, this housing loan, this housing levy people are paying is going to be converted into an investment so that you do, well, if you don't get a house, you can be entitled to a refund in the future. So please give ODM time to show you how we can do it. And you'll see. O na wĩ o vo, Odinga yu nĩwaweta kana vena vata wa ilovia sya NGCDF kũũngamĩwa na kũnenganwa kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti nĩ kana ivikĩe kũĩkĩĩthya maendeeo na mĩlati nĩyatwaiwe ũndũ vaĩlĩte. Kwa wĩana nĩwaweta kana ayumbe nĩmaĩlĩte kũthũkũma wĩa woo kĩ-katiba na ũla nĩ wa kũseũvya mĩao na kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ nene. The CDF is about 2.5% of the total budget, which goes to the counties or goes to the constituencies. But yes, 2.5% is substantial because it will increase the allocation going to the counties from minimum 15% to 17.5%. As you know that we said we wanted more money to go to the counties than is there. We said minimum 15%, but now that's where they have been stuck. If more money goes down there, a lot of more services can be provided. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, kaũ wa kĩũthũkũmi na ũtongoi nĩũendee kwĩkinya katĩkatĩ wa mwene kĩvĩla mweũ nzamanĩ ya mbunge ya budget, mũyumbe wa Alego Usonga, Samuel Atandi, na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla nzamanĩ na ũnavetangiwe nĩ President William Ruto, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro. Atandi etũla mũtĩ Nyoro kwa kũendeea kũvaka ndaka mĩvango ya silikalĩ ya ũseũvya wa budget, na mũno ngova sya ilovia. Aiweta ũũ nĩ wonany'o wa ũthatu kumana na mũũngamo wa silikalĩ wa kũmũkuthũa kuma ũtongoinĩ wa budget. Kwa ngalĩko yake, Ndindi Nyoro aineena kũũya Kiharu nĩweevĩte ĩvindanĩ yake ndanaĩetĩkĩla silikalĩ ĩkove ilovia oou. Kitumbo aiweta ungu wa Atandi ngova syĩthĩwa mbingĩ mũno ite na ĩsavu yĩ na ũtheu wa ũndũ ilovia ii syaĩlĩte kũtũmĩka na kũtuma mwene nthĩ aendeea kwasya vaita wa mbesa mbingĩ sya silikalĩ. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Samuel Atandi nĩwavũthĩĩsye vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, kana ngova nĩsingĩvie mũno. Nĩwaweta vaingwa budget ya nthĩ ona yĩva ĩsa kũseũvw'a vate ilovia sya mũkovo. There is no budget, there is no economy that is running a budget that is 100% funded. Any economy, any household must borrow, must be able to borrow for them to fund budgets. And therefore, I want to dissuade Kenyans that borrowing is going to be part and parcel of a budget making process. Kwĩanana na Atandi, nĩ kana ĩvindanĩ ya Nyoro ta mwene kĩvĩla wa budget, budget ĩnaanaw'a kwa kũvathũla isio imwe, na thusũe kĩvindu kingĩ na kũvathũla mamilioni ma ene nthĩ nthĩnĩ wa budget ya silikalĩ. We have had a budget office where, as I've told you, budget is not shared equitably. You know, budget goes to one section of the country. So I wanted to challenge my brother Ndindi Nyoro that please, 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 we beseech you to run away from tribal bigotry in sharing of natural resources. It cannot be about one tribe, it cannot be about one region. Allow the country to move on by embracing equitable sharing of public resources so that every part of this region can benefit, because this country belongs to all of us. Ateo aineenea kũya Kiharu, Nyoro nĩwaendeea kũlũmĩlĩlya silikalĩ ya oyu ĩkovete mbesa mbingĩ na vai na mĩsingi mĩseo ya kwonany'a mbesa ii ũndũ itũmĩkĩte. Eweta mwene kĩvĩla wa oyu Samuel Atandi nĩ kĩao kya mĩtũkĩ kwa President William Ruto kũsukumĩĩsya ngova ilovia mbingĩ vate na mĩsingi mĩseo. There are things I could never allow when I was in the previous engagement I had of serving the people of Kenya in the previous capacity. And one of the issues that we have to deal with as a country is that deni ya nchi ya Kenya inaongezeka sana. Sasa madeni ni 11.3 trillion Kenya shillings that we have borrowed for the last few months, 1 trillion Kenya shillings. The entire President Kibaki's tenure, he borrowed less than 1.2 trillion Kenya shillings. It means we are borrowing in a few months what Kibaki borrowed in 10 years. Kaũ mũnene katĩkatĩ wa Ndindi Nyoro na mwene kĩvĩla yu Samuel Atandi nĩ mbee kũkony'a ũũngamĩi wa kĩnandũ kya ũseũvyo wa malelũ kuma kotinĩ wa mauta kya RMLF, yani Road Maintenance Levy Fund. So I want to say that this idea was mooted when the former chairman of Budget Appropriations Committee, my brother Ndindi Nyoro, was the chairman here. And he was one of the people who participated in conceiving this idea. He supported it. And as I believe today, and as he believed then, that this idea was going to help us resolve the challenges we have in the sector, as I have explained. And therefore, I take issue with him for recently proclaiming himself that this securitization of RMLF is also a scandal and is going to confer and increase the borrowing portions that this country economy is not able to manage. I want to alert the people of Kenya, and I want the team from the National Treasury to know that whatever money you are borrowing in the name of securitization, it is illegal borrowing, and that is an egregious behavior. You are borrowing 175 billion Kenya shillings at the back of fuel levy, the 7 shillings that was introduced last year. And you are borrowing 175 billion Kenya shillings without any deliberation in parliament, without any approval in parliament. I want to alert all those people dealing with securitization. What you are doing is illegal, and it will catch up with you very soon. 175 billion shillings is borrowed, pesa ambayo ni ya kuokota fuel levy for the next seven. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na livoti ĩsu yake Benjamin Mwaka, twose ũthyũmũo vanini nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 19 mwei wa katano twĩ Makindu Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 072210900900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers, ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Nthĩ ya Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩyakwatĩanĩa na nthĩ ila ingĩ kũtanĩa mũthenya wa nzũkĩ, mũthenya ũla wambĩĩiw'e kwĩ mwakanĩ wa 2017 nĩ ngwatanĩo ya nthĩ yonthe. Ona wĩ o vo, nzũkĩ syĩwetwa ta syĩ mũisyonĩ mũnene kumana na mũisyo wa ndawa ila tũtũmĩaa mĩũndanĩ, na nĩvatonyeka matambya ala maĩlĩte maema kwoswa, tũkeyĩthĩĩla thĩnanĩ mũnene wa lĩu nthĩ yonthe. Mũandĩki na mũsomi wa maũvoo Robert Mũtukũ nũnenanisye na mũtaalamu na mũĩmi wa nzũkĩ na atũmbanĩsya kĩlungu kĩ mwanya kya mũthenya wa nzũkĩ. Matukũ 20 ma mwei wa katano kĩla mwaka, nthĩ yonthe yĩthĩawa ĩitanĩa kasamũ kaa kanini na ka vata mũno ũsyaĩthyanĩ wa lĩu, nzũkĩ. Ate oyu nzũkĩ yĩ mũisyonĩ na twaema kwosa ĩtambya, myaka yũkĩte nĩtũtonya kwĩthĩwa tũtona ũkĩ wa nzũkĩ na lĩu ũla ũngĩ kũoleka kwa ũnene nthĩ nima. Nzũkĩ syendaa kwosa malaa o na mĩũndanĩ kũla ndawa syakũnwa. Na ndawa ino nasyo syakũnwa, andũ aingĩ makũnaa kyoko kana o mawĩoo, na masaa asu namo no nzũkĩ ĩthwaa yendete mũũndanĩ kwosa malaa ma nzoko, kwosa malaa mua wa mbemba na syĩndũ ila ingĩ. Kwoou nĩ ũkena ũkĩkitya kana ndawa ĩsu yowaa vamwe na nzũkĩ. Tũendee kũmina nzũkĩ sitũ, na ũkĩsa kwĩthwa ona ũndũ tumasya ũkĩ, ũkĩ ũendee ũnyivĩte. Nĩ kana kũelewa mũisyo ũũ mbeange, nĩnĩtambũkie kĩsionĩ kya Ngelanĩ Masakũ kũkomana na Julius Mũtukũ kana Sanchez, ũla nĩ mũĩmi wa nzũkĩ, na ũla ũkũtũelesya kana mũisyo ũla mũnene vyũ kwa nzũkĩ nĩ ndawa ila tũtũmĩaa mĩũndanĩ yitũ. Ndawa ila synthetic nĩsiaffectiaa health ya nzũkĩ mũno na survival yasyo. Kwata, nĩasya nzũkĩ ndĩ mũvaka. Nĩyumaa vaa myatũnĩ ĩkaenda kĩlomita ta 5 ĩimantha nectar na pollen. Na ĩla yaenda kwĩthĩa vandũ vakũnĩtwe ndawa, yeevũĩla mũtĩnĩ ũkũnĩtwe ndawa, ĩlaanĩ kana o ĩtũnĩ, nĩyakua ndawa ĩsu na mwĩĩ wayo, na yooka. Ĩla yooka mwatũnĩ, mwatũ ũsu, mũuko ũsu, nũaffectia health ya nzũkĩ ila nini, young bees ila syaalekyw'a kana matumbĩ, na ũyĩthĩa nĩmambĩĩa ũkw'a matumbĩ, kana nzũkĩ isu nini, ila young bees, nĩsyambĩĩa kũkw'a nũndũ wa mũuko ũsu. Kwoou ĩsu nĩ nii ya mbee yambaa affect nzũkĩ. Ya kelĩ, ndawa ĩsu ĩla kwaua nĩkũnawa ĩ kĩw'ũ. Kĩw'ũ kyetĩka nthĩ, nĩkĩtheeaa na ũsĩ, kana kĩkatheea o na katuĩku kana o vala kĩsĩla mũthanganĩ, na kĩienda ũsĩnĩ kana silanganĩ vala ũvingie kĩw'ũ kyaku. Ĩla nzũkĩ yooka ũnyw'a kĩw'ũ kĩu, nĩyatwaa chemicals isu katĩ ka mwatũ, na mwatũ ũsu, health ya nzũkĩ nĩyaaffectiwa. Nzũkĩ isu yendaa ĩ colony ĩkaendeea kwĩtha yĩ weak, kana ĩkethĩa yaani ĩte na vinya, ũkasaanĩw'a nĩ kyaũ. O na kwa wingĩ, vala vaĩmĩtwe mũno na ndawa isu sya synthetic, nũkothaa ĩthĩa vate na nzũkĩ. Tondũ syoka syethĩa vaa mĩmea ĩla ĩkũnĩtwe, ĩvandĩtwe vaa ĩna chemicals mbingĩ, i nzũkĩ nĩsyabscotiaa kana ikathama, ikauma mwatũnĩ, ikathama, ikathi, ikamantha mwatũ ũngĩ. Na kĩu kyonanasya nũtonya ĩthĩa vala mwatũ waku wanĩkĩte, vau nthĩ ũkethĩa nzũkĩ mbingĩ mũno ikw'ĩte, ikavalũkanga vau. Syaffectiwe nĩ kĩw'ũ kĩla inyw'ĩte kĩna chemicals. Chemicals ta ila syĩ fertilizer ũla weekĩa mũthanganĩ, ndawa ila, herbicides ila weekĩa syũae kĩthangai kana o kyaũ, isu syonthe syalika vaya ũsĩnĩ syanyw'a kĩw'ũ kĩu, nĩsya affect ũima wa nzũkĩ na survival yayo yĩthĩa ti nzeo. Ya katatũ, nũkaa ũkethĩa ĩla wakũna mĩmea yaku, andũ aingĩ matendia kũna ketha nĩ avocado, maembe, ĩvinda ya yoko flower, nĩ kana nini, malaa yĩiketĩke. Yu kwoou nzũkĩ yooka vaya, yakua ĩla pollen kana nectar yaete mwatũnĩ. Nini ĩsu, pollen ĩsu yĩthaa yĩ sumu kwa nzũkĩ ila yu ta, pollen sana sana ikothaa kũĩwa nĩ nini, nĩ nzũkĩ ila nũme, ila kwa Kĩsũngũ tũsyĩtaa drones. Na syakw'a, ũyĩthĩa queen ndeũkwata mũndũ nzũkĩ sya ũfertilize. Na ũyĩthĩa survival ya nzũkĩ isu na health yayo nĩyaaffectiwa mũno. Yo mwatũ ũmwe ũtonya kũũnenga ũkĩ wĩana ata, na ndawa ithi syĩ na sumu itonya kũete ũkũno mwaũ kwa ũkĩ waku? Yu ta mwatũ kwa mfano wene vava, ĩĩ nĩ Langstroth, na production yayo yĩthaa nĩ kĩlo 15 ĩtina wa myei 3. Vala vemĩtwe organically, mwatũ ũsu ona wĩthĩaa ona nũvikasya ona kĩlo 20, 18 na kwambata, tondũ nzũkĩ vai kĩndũ syĩkata, syo isumbũa. Nũndũ wonaa o ta ng'ombe yĩna mbili kana ngala, wĩthĩaa production ya iia nĩyaninĩva. Nayo nzũkĩ now'o tondũ yaaffectiwa nĩ syĩndũ isu, ũyĩthĩa production yĩ nthĩ. Myatũ yanĩkĩtwe vandũ ve ũtũmĩwa ndawa ila synthetic, quantity na quality nĩ affectiawa mũno. Wĩthĩaa ila syoka syaenda malaanĩ asyaete ũkĩ ũsu wĩna nini, wĩna chemicals isu, nzũkĩ imwe syakw'a, na syakw'a, strength ya ĩ colony nĩyaetha yĩ nthĩ, yaani i nzũkĩ nĩsyaninĩvanga, wĩthĩa ti mbingĩ. Kwoou ũkĩ ũisaũw'a wĩthĩa nĩwaninĩva, nĩ mũnini na quality yayo nĩ nthũku. Ũkĩ ũsu ĩla wooka watũtwa ĩ mũĩmi na waenda watwaa weekĩa mĩkevenĩ na watea customer syaku kana waya, ũkĩ ũsu nĩwa affect health yaku tondũ wĩna chemicals. Na wĩthĩa ti mũseo, na ũkĩ ũsu wonaa ũithũka. Lakini vala vaĩmĩtwe nini organically, ta vaa kwakwa ndatũmĩaa chemical ona ĩmwe, ũkĩ wakwa, ũkĩ ũsu no wĩkale ona over 100 years ũtathũka. Ũtũmĩi wa ndawa ithi syĩ na sumu nũtumĩte ũtalo wa nzũkĩ ũoleka mũno na kũtuma aĩmi maanĩka myatũ yĩkala mũno ĩteũlika nzũkĩ kana yĩ na ũtalo mũnini wasyo. Tene wanĩkaa mwatũ ũkethĩa wanĩka o mwatũ vava, o ũmũnthĩ ũũ, syũa yĩithũa, ũilika nzũkĩ. Lakini ve aĩmi ala yu o, ala twĩkĩĩe myatũ, ũkethĩa mwatũ nĩwamina o mwaka na ũngĩ ũtalika nzũkĩ, ũkethĩa kwĩ na ũoleki wa nzũkĩ mũno. Yu kwoou ve ĩvinda vookie, ĩvinda kwaĩ na iinyũ ila locusts, sana sana ngalĩko sya Kitui, ĩvookie syakũnwa ndawa nĩ silikalĩ, syakũnwa iinyũ isu nĩ kana mowae iinyũ, matesĩ kana nĩmekũwaa mĩdudu ĩngĩ ya vata ta nzũkĩ. Na ngalĩko sya Kitui na parts imwe sya Masakũ, nzũkĩ syaoleka mũno vyũ, na weethĩa ũkĩ production yayo ĩ nthĩ. Tondũ Kenya production ya ũkĩ nĩ 20%, lakini yu naĩ na meeting twona ĩ decline-ĩte mũno, yavika 13%. Na waenda nthĩ ila siendee mũno ta Ethiopia na Egypt, production nĩ 80%. Nĩkwĩtha kũu mayĩũtũmĩa syĩndũ ila, chemicals ila syĩkũaa nzũkĩ. Na vaa Kenya nĩtũũtũmĩa mũno. Yo nzũkĩ itetheeasya ata kũete lĩu ũla ũngĩ ĩũlũ wa nthĩ? Kwĩ mĩmea ĩmwe ĩtekĩtwe pollination nĩ nzũkĩ, ndyamba kũmea. Mĩmea ĩmwe ta mongũ, malenge, watermelon, isu nzũkĩ syathela, nayo isu nayo ĩkata kũkala kũmea. Nũndũ nĩ kana ĩlenge ĩseũvw'e, ĩtunda ĩsu nĩyendaa pollen ĩtransferwe, na ndĩtransferwa nĩ kĩndũ kĩngĩ, no insect ta nzũkĩ itonya kũtransfer. Ĩla nzũkĩ yaenda vaya ĩlaanĩ yĩ na yĩ na yĩ, nĩyo ĩtetheeasya pollination ya mũmea ũsu. Tondũ woona mbemba vaa ĩũlũ isyaĩte mbemba nene, nĩkwĩthwa nĩipollinateĩwe nesa. Lakini vate nzũkĩ, vakethĩwa vate nzũkĩ ona ĩmwe ndunianĩ, mbemba ĩsu ĩkasyaa kavemba keanĩu, na lĩu nĩwaoleka, na vate lĩu, vai thayũ, nĩtwakw'a. Nũndũ wa moalyũku ma nzeve, nĩvatonyeka ũĩmi ũkaemela kethĩwa vaina ndawa sya kũkitana na mĩtutu. Ateo Sanchez ethuthya aĩmi matũmĩe ndawa ite na sumu, kana organic pesticides, nĩ kana nzũkĩ o nasyo isũvĩĩke. Thuthya aĩmi kwa sana sana, tĩme organically wĩse ĩthĩa ĩtasũvĩa nzũkĩ. Nzũkĩ nĩ kĩndũ kya ũsũvĩa mũno. Nũndũ vate nzũkĩ, vai lĩu na vai maisha. Tene, nĩnoonaa kwĩ na ma extension officer ma agriculture, na nĩmokaa kũu ndũanĩ, makavundĩsya aĩmi ngewa ya ũĩmi. Kwoou no ĩkũlya silikalĩ keka nĩte kwĩsĩla nĩ Ministry ya Agriculture, ma extension officer ala mokaa kũkũ, matonya ũvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa maũthũku ma ũtũmĩa ndawa ila itonya kũwaa mũthanga na mĩdudu, na ũseo wa kũtũmĩa ndawa ila itowaa mũthanga na ito itonya ũsũvĩa mĩdudu ta nzũkĩ ĩla ya vata. Kyathĩ kya kũtanĩa nzũkĩ mwaka ũũ kyatwaĩĩw'a Lodwar, kaũntĩ ya Turkana. Wĩto mũnene nĩ kũthuthya kĩla ũmwe asũvĩe nzũkĩ kwĩsĩla nĩma ĩla yaĩlĩte na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko nĩ kana kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩyanyaĩĩkya mbũi mũthemba wa ngala kwĩ makundi ma aĩmi Ngomenĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kĩeleelonĩ kya kwongela lato ũsyaonĩ wa mbũi ingĩ ila syĩthĩaw'a kĩsionĩ kĩu. Mũvango ũũ ĩngĩ ũvanĩĩe kũkĩlya aĩmi anini kwongela ũkwati woo kwĩsĩla nzĩa nzaũ sya kũĩthya. Aineena yĩla ũkũaa mbũi ii, ovisa mũnene wa mawĩthyũlũlũko Soi Masai nĩwathingĩlĩĩla kana ĩseso yĩĩ yĩ mũvangonĩ wa agenda ya maendeeo ya kwaĩlya mĩkalĩle ya mbaĩ ila syĩkwatasya nĩma na ũĩthya wa indo. Onesimus Kyalo na maũvoo. Kwĩsĩla nzĩa ya kũkĩlya mĩkalĩle isionĩ sya ndũanĩ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko nĩyanengane mbũi sya kĩũmũnthĩ mũthemba wa ngala kũla kwĩ ikundi sya aĩthi kĩsionĩ kya Ngomenĩ Mwingĩ ya ĩũlũ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, na kĩeleelo kya kũkĩlya ndĩthya ya mbũi na kũkĩlya ũkwati wa mũĩthi na ala mekwatasya mbũi kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Aineena ĩtina wa ĩseso ĩsu ya environment silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Soi Masai nĩwaweta kana mũvango ũũ wĩ nthĩnĩ wa kĩeleelo kya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kya kũkĩlya na kũthanthasya ndĩthya ya mbũi, ĩiweta kana mbũi ii syĩ na ũtonyi wa kũnengane yĩia na nyama kwa wingĩ, na kwa nzĩa ĩĩ mũĩmi nũkwĩthĩa atonya kũtetheka na ndĩthya yasyo. Kĩeleelo kĩnene kĩĩ kũ distribute isu tũkwĩta ngala goats, na nĩtweeka ũu. Twĩ na farmers groups ilĩ, na kĩla farmers group ĩ na andũ 25, na kĩla ũmwe wa members ma groups isu nĩmakwata kĩla mũndũ one ngala goat, which is a male one. Nĩmakwata alternative ways sya kũkwata income, and one of those alternative ways nĩ kwĩsĩla ũĩthya wa mbũi ila sitonya kumya ia yingaingĩ na ila ũkwĩsa kwĩthĩa syĩ na nyama mbingaingĩ kũte ila mbũi sya kawaida sya Kĩkamba. Avisa kuma ũvĩanĩ wa ũĩmi nĩwaweta kana mbũi syĩthĩaa na mathĩna ma kwĩana nĩsyũmĩĩsyaa mũnyũ isionĩ ta ithi, vala ũkũweta kana ĩvindanĩ aĩthi meũvingũa kyũũ kyoo kya mbũi kwĩsĩla walany'o ũũ nĩmeũkwata ũsyao wa kĩũmũnthĩ na ũla wĩna vaita mũnene masokonĩ. Nĩkwĩsa kwĩthĩa ngala nĩ breed superior, na nĩ drought tolerant, nĩ adapt ya environment ĩla mbiũ, na no ĩla ĩkwata ĩte friendly mũno in terms of rain. No ĩtonye kwĩka nesa mũno kũu kwitũ because it has been tried before. Why ngala? Ngala nĩ yanaa mĩtũkĩ. Kweli? Wana mĩtũkĩ imaanisha ata? Ĩna kĩndũ tũkĩtaa ĩla feed conversion yake nĩ faster na nĩ efficient. Sasa kwĩthĩa amina kũya kalĩu kala yaya nĩ kũka convert tũnyama na ĩ put on weight mĩtũkĩ. Mwĩkwata mbũi nzenge nzeo, I believe so. Tiw'o? Ĩthiĩ kalyũle kyũũ kyaũ? Kitũ. Ngwendia, ũndũ ũtemĩvingĩa kwaku weka, ndiũkĩla kwa kyaũ? Kwa jirani, ũndũ ũthiĩ ũmĩvingĩa kana, ũndũ ũmĩvingĩa, ndiũkĩla kwaũ? Kwa jirani. Kũu nĩ kũchange Ngomeni. Aĩthi ala mavikie na kũtetheka na mbũi nĩmaelesya ũtanu woo vala maweta kana kwa ĩvinda ĩasa methĩĩtwe na mathĩna ma kũĩthya mbũi sya Kĩkamba, na ila kaingĩ meweta yĩ na vaita mavikya masokonĩ, vala mena wĩkwatyo kana mbũi ino nikũvikĩa na kũmanenge vaita mũnene. Galla goat ĩthĩaa ya kũalyũla wĩthĩe nĩete iia yingĩ na nĩtwakwata nyama. Kwoou ithyĩ ta kĩkundi twĩ na mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ũmũnthĩ nĩtũkũkwata mbũi. Kĩla memba nĩwakwata mbũi ĩmwe, nĩtũkũalyũla syũũ sitũ kũya tũkwate iia yingĩ, tũkwata nyama. Kwoou twata tũkakwata mbesa sya kũtũtethya kũĩvĩa syana sitũ visi na kũkwata lĩu wa kũu mĩsyĩ kwitũ. Mũvango ũũ kavindanĩ kaa ũkwĩthĩwa wende isionĩ, silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkũlya aĩthi na aĩmi kũkwatĩanĩa kwa vamwe no kana matetheke na mĩradi te. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Ngomeni Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Facebook na YouTube. Tũiminũkĩlĩlya ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Mũlwa Julius aĩtye, "Mbona we SKM ndũũkwatwa? Wĩlea kwĩkũlya ũu nĩkĩ? Noka tũkũlye o naitũ." Vai mwene nthĩ ũkwasya kana 2027 kũkokitwa, na ĩndĩ akasya Kasakwa eenda kaũ, ĩndĩ mwene nthĩ eenda mũuo. Ve ũngĩ waĩtye, "Kwa woni wakwa, meeleana na chairman mũsakũe nĩ Ruto, na process ĩyambĩĩa ĩngĩ nĩ kenda mekonie kũmũsakũa chairman wa IEBC," na ĩndĩ ĩtwa Ambrose. Ĩndĩ ya mwiso kana aĩtye, ngalĩkonĩ ya YouTube aĩtye, "Kalonzo ekalya kyene, Ruto tũyũmwona nesa," aitwa Jose kuma ngalĩkonĩ sya Nzalae. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ mũvea kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo twĩ saa 4:10, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.